Bukan Jisu Kristen bai jotono hani hai lamsogo ini Bible sirnglai thanibo bebadi ini जों jora manfri khaba hani hai kaitoni kok sirnglai mani bkhak thangnaiana ke tini जोंनि आं nirok bai wansok laini nei khatamani ingkha Jisaiya chapter 51 verse 5 bebak no komorwi o sungsani mani kunai ba Hayung bebak no salsa komorwi thangnai Jisaiya chapter 51 verse 5 to 6 ang polnai 5 to 6 Jisaiya 51 verse 5 to 6 ani phiok mung dowi sampawi tongkha ani mathangma samung jengjakha ani yaktuk lukurokno tuitharnai tuijlang rukungni harok ano naisingui tongana te ani yakno borok khatungui tongana norok nokha phaising naisawi naidi te hano naiklaiwi naidi tamni hunke nokha hoku hai kamawi thangana te ha bo ri hai kacham angui thangana te aro tongnai rok bo thampui hai ke thangbainai phiaba ani mathangma le molbrum brum tongruknai ani phiok ma bo byphlaiglak nyorok soi kubino sawi manai rok te bkhawo ani raidano tongnai rok ani kokno khnadi borok rok samano ta kiridi te borok ni kebeng mano bo ta sundrukdi tamni hinke nirok no uri rok sama haike borok no chawi painai te yong borok no ulni ri chama haike chawi painai phiaba ani phiok mani le molbrum ni bagui ngnai te ani muthangma kusung ni bagui ngnai o elengba porimani besingti kaitor sono kotal ke hamre klaiten ke tini jeng oblong tui wansok lainai title engkha bebak no komorwi thangnai kaitor bebak no sokmotnai kaitor puilas kang jimino boni japjak boni wansok jak o sungsar no ba o hayung no ba hayung ni bebak mani no bo salsa sokmoi khibinai ba komorwi painai bo katal ke sungsar no snam nai tebo aro borok rok no tlangnai hani bagino bo Calvary cross o thiphayu aro tlangmani bagi aro molbrum brum tongnai o sungsar srapsakena sokomori khibijaknai ke common kaitoni chapcha kaitoni wansokmung kaitoni plan te kaitor naya जों u komor thangnai manui no tui mane bonono na howi जों tongthung ni bono kaitor naya important rothung ni kaitor nayo molbrum brum tongnai obono tui se important rothung ni o sungsarka srapsani bagui se ke Christian rokno obono kaitor musungsago sungsar nino wansok yawi bo ronai homani no tui wansok thung ni bonayo de bono wansok nai ro borok ungkha thasa khabaksa thusa te cherlaiwi hamjaklaiwi tongo sungsar ni manai no जों torjakia je kabui ke kaitono sini nai ro Israel ro borok kaitoni chongjak borok ro phiaba borok no kaito tmani bagai asuk satok pitok khlaikya buni karon ungkha borok Israel ro sak ni hawani simisi wansok laisibu sak chorai ni bagui simisi borok wansok laisibu kaito dage mana borok khlaiya enke jepro borok ro sak ni wansok tui sak ni chawani wansobu sak ni kaisa wansobu aprongke borok mane kaitor bai chalai thang kaitoni khlaidi humano khlaimaya kaitor ungkha boni bwsarok no hasa ke tongui hajaklai cherlai tongthung ni kaitonai ke hajagai cherlai tongkha ke thasa tonglai mana hajaklai yang ke ani bagui kimi kaisa wasok kangke bubi kathamaya mane
podre pod fainai walai mung sok fainai selai mung sok fainai khamre lai mani sok fainai podre pod sok fainai tamane mala ani bagi kaisa nang nai kangke bini bagi nang nai miya nang na gabono Israel rok ni thani ge pro borok bopro borok rok individualism je pro borok sak sak ni bagi wasogu self center ang bini bagi wasok maya ang sak ni bagi wasok sak ni bagi kaisa wasok kangke bini bagi wasok maya ge Israel rok borok kai ni chongjak borok rok kai dorongka borok no phiyogi te finai ge kai dor borok no musungo thasa ke tongoi cher lai hajak lai tongtung hani kai dor nai haibana borok sak ni nok no si wasok laisu sak hawa jawa ni si wasok laisu sak ni business ni wasok siu buino wasok li ge thik omo haina kai dor Christian rok no bu omo haikena musungjak Kepada yang Isaiah thanglai phana Isaiah chapter 5 verse 8 by 9 ar tamasa Isaiah chapter 5 verse 8 Jisaya chapter 5 verse 8 and 9 an poribana norok te bo nok bangru nai rok te hapar bangru nai rok ni sakawo bati yagnei nangthung aro daktino buini bagai tongnani tongthai tonglak te nang saisung ke aro ma tongana Sengkrak rok ni subrayong ani kunjuwo serek sake saka gebang manorok kubino bukja no kotor rok naithok nok rogo borok tongnani tonglak geseng oro nugu pesing porimani jagawo oro Israel rok borok sakni nok kucuk tanglaika naithok tanglaika haibana borok kaitor sawo bini bagi nirok wasok ya sakni hawani simisi wasok laisiu hani bagi o nirok nok sanlaipana aro nirok tongmaya abo mungsa kerik nai geseng Israel ni history nai ni kenugu borok bai seleng tlangjaka bai rongwit langjaka bai oro hainai sawo tongthai norok te bo nok bang runai rok te hapar bang runai rok ni sakao bati yagnei nangthung aro daktino buini bagi tongnani tongthai tonglak te nang saisung ke aro ma tonganang borok ni history nai nekeng chung nubu borok buibai buini dopharo bai seleng khatiroi tlangai juddom ne chengwi omaike borok aro ma tongya ngu ge verse 13 no naikeng ke chung nugu ang verse 13 bo poripine ani borok rok khasi ani bagai buini hawo romoi tlangjak baikha borok ni borom gnang rok okhui ma theinai te borok bangla rok kangai ma theibainai oro borok ani khasi ani borok rok khasi ani bagai no buibai tlangjakha buibai romoi tlangjaka ge kaito borok no thasa khabaksa cherlaibai hamjaklaibai tongthung hnai kaito borok no nai pia borok individualism means borok sak ni kaisa si wasok laisiu bahai ke sak khanai bahai ke sak ngai obono kaisa si buini cherliya ge non Christian rok to omo haina haikon Christian rok no kaito nayu cherlaithung जों non Christian rok to sakni bagina haibon Christian rok जों siu o sungsa salsa komor thangnai sungsani manai khunui bebakno tamanai komori thangbainai hanbagi जों bono sima bai जों bono tui torjakia omono kaitor nayu Christian rok ni thani ege tamani bagi borok walai suglai kai dono chermaya mothane borok no cherlai maya sak hawani bagi sak ni bagi wasok mabai Christian no kai do nayo hamjak lai je tongmano bagai chalai tongthung tabuk nadi buma bupa besarok walai selai chalai kha ket nang bahai matong bekha dukhonang haibla buma bupa nai
Haibano besarok je tongmano kisa masa tongmano pano bagai calai tonglaikangke besu bekha santi nang ba khatung tongthog omhai Christian जों जेब्रफ्रोनो थांसाके तंथाय ते जों कायसे बाय कायसे हाजागलायथाय कायसे बाय कायसे हाजागलायखा माने जों जेरलायो के जोंनो कायतो अमन दागो John chapter 13 verse 34 35 जों फरायनायखौ हिन्दु आरो हायनि सायाव आं निरनो कताल के दागे मंगरो निरक कायसे बाय कायसे हाजागलायदि आं निरनो हाजागतैनो निरकबो कायसे बाय कायसे हाजागलायदि निरनि किसिं निरक हाजागलायदि Kaito Kristo sungno baki hazak sungno hazak gei bokal bari cross thikya tabo bo hazak ma haike sung bo hazak thai mane sung Kristo taku bukurok ni bagai sung sakno rolai thai pia ba sung tama nukja mothawo walai leimani kok sil salai mani phona haipu sung hazak laibani sinang Nge angma sakene paikya, angma nungkene paikya, angma kene paikya. Bohai Krishna dogen, keri. Jeng keri nongke bagai zona tisaro layui, macaro lainai. Je keri engai borok. Bobu hai masawane bagai kaisa naisawi tong thai keri. Bible sawu seleng ke semaisa bonom maisa tasaro dikni. Hai bono oru sung sawane naimani ke जोंनो कायतो कहाँ के बुजिथों ओ संसार स्राप सानि बागै मलब्रुम ब्रुमनि तंनाया जोंनो मलब्रुम ब्रुमनि तंथायव तलांनाय के ओ संसारो निरो तमावनाय बखारoi अवनि बागै न जान प्राण रoi ता तंदि नों संसारनि मानैनि खुनिनि बागै न वासुगै तंखाके कायतोनि हानि बागै बो नों वासुगनैया पियाबा बाइबेल साव पिलास कां कायतोनि हानि बागै से वासुग्रादि bo naima tui se tongna naigradi boni piagolo kaito bebak na runai kaito already plan khaijak already chapjak already wasokjak o sangsar o hayung nobo sokmor painai ye boni yagolo bo sanawi tongmani katal jagao bebak bono poito khlainai rongno tlangnai actually bo jo tono tlangna musu hani bagai no bo kothma kaham snami klangu tabo u kothma kaham no jeng pir thai bo khorok bible saw bo khorok sapano komor thang nei bo naya jotono sajlano poito khlai mothangjak thang nei se bo nayo Revelation chapter 21 verse 1 porikha jeng lugo funukjak mani chapter 21 verse 1 Apro ang ha ketal by nokha ketal nukha sekangni ha by sekangni nokha kemawi thangka rijlangbo gerika ornedi kesam kemawi thangka agini ha jonno Jesu Kristo phunuka pungka paithak ni boy Bible jonno phunuka agini sangsar beba komor thangbaikya ketal bosnamka bo ketal snamnai sing Bible ni itihaso sing naikir kaham ke pore nikin dugo Jesu Kristo phainai Jesu Kristo phaimani yagulo Jesu Kristo phaipro joto bono poito phlaini no boti sabit langnai no baroke bone pore 7-year tribulation kosto tekto 7 bosor ni kosto tekto ni jora paimani yagulo hongke bo ketal has namnai millennium kingdom ni hno ye aro 1000 bosor tongnai 1000 bosor ni pore hengke tei mangsakri jugno habai morki Geu chukno hawo sungno botlangnani musubo Jisu haihini sawo nirokni rang puisa rangri o sungsani rangri o sungsaro tati sadi chukno hawo si khatidi nijo Matthew chapter 6 verse 19 by 21 I can do not lay up yourself treasures on earth Teman mele o sengsaro khati winen kurma pana saman ma bui pana khogit langnai tiaba chukna ha le aro kurma bu samaya uri bu samaya mungsa samaya te bui khogi bu namaya inga sing bahai ke sini rang ri chukna ha khati nai
kaitoni bagai khlai kaitoni bagai जों invest khlai kaitoni bagai bahike जों kaitono ronai kaitoni bagai khlainai Bible sawo nang Jisuk ba kaitoni mangoi nang बै khosa pano bino khangkha nge kaiton mui to tongnai ini samang no mui to tongnai ini jo nge जों sini tak nang Jisu Kristo sawo at nang je borok taku bukuno hamzak yawi kaitono hamzago ni saka ke bodala nge hai ni sawo je Bible sawo je anok khlainai borok bo ba taku bukuno khlainai borok bo anok khlaimani no khlai tabun Kristo taku bukurong no maicaro kanke Jisu Kristo no maicaro mani no khlai Kristo taku bukurong naisre kanke nang Kristo no naisre mani khlai hai ni sawo nang je manui komor thangnai hini simani manui no srapsa angke komor thangnai hini simani manui no nang bono koba rangsak budul sukke hazagei omo tongkha angke ogoron di ice cream borok atau ogoron di kotor serasa kan pai peni habla kotor watiyo kelai serasa kan pai hai pono nang bono khola ni bagai na no khubro phalik khol kangke temang nai buka hai bla tuan lo serasa kan pai peni ya om hai na osung sar ni manai kunai kai to ni mokolo serasa mol brum ni tulona khai ni kangke serasa kaitor osung sano sokmanai bo agene chong paija piaba jengno hani bagi jengno jukna hawasi khatidi hini jo jeng jodi osung saro mol brum ni bagi tongnai ke kaitor bo jengno sakama osung saro khatidi mungsangya tonglen mol brum tongplai nai waisu jung omai kenobo temanai apartment kotoma roke tongmani gadawo noksiko sake hai temporary ke tangja ya no kotoma pai kan ke temporary no sabai pai tongni bagai pai kan nok tangmani bagai se ke omo hai ne osung sarbo hai ne srasani bagai nok pai asak jora nok pai kan ke no Jisu Kristo khanai John chapter 14 verse 1 hai ni so ang tabok thangnai ang afane aro thangnai afane ro kabang ma tong mani tongu ke ang aro thangnai nirok ni bagai wa ang aro jaga sna soknai ke ang jaga sna pai mani yagulang phainai nirok na phainai je jaga ang tongu aro nirok thangma mani bagai ni je pai kan ke no Jisu Kristo ongkai phainai de ongkai pai kan ke no jeng bono poito khlaini ro no bo tisawit langnai de Zephaniah chapter 1 verse 23 was sawo ang bebak omono sokmoi kibinai osung sani manai kunui tongmani bebak sokmoi kibinai Luke chapter Zephaniah chapter 1 verse 6 o hai nei sawo manai rokhai ri hai ro bebak osung sar sogui painai o ha kamawi painai ani kaham ang je khlaimani ang je romani bose mol brum tongnai geseng sengsar ayang nai ni kangke Jisu Kristo phaibana jefron teman male kaba jeng bo je salang mani beba no ni tomani nubu hai bagi jeng tabo ready ke tongthai sian ke tongthai hus ke tongthai hai bagi Roman chapter 13 no sawo phali jeng thanglani Romans 13 verse 11 to 14 jora ang poribone 11 to 14 jora norok omo hai mase ma tongthai tamni hinke tabuk bubo tui sal abo norok sawi mano norok ni sisana jora sokpaikha tamni hinke jeng puila poito khlai pruni slai tabok jeng motangjakna salse teibo sampakha hor aitutui engkha sal phaina naikha phaidi jeng manak mawo samung khlai mar rokno yakalaisiana pohoro choba nanglai na bagai da sing yago nalaisiana chuak nungui jurang wai jalai beitala englai yawi sak tongthok tonglai yawi bulai toklai englai yawi
musulaiyawi phaidi जों salni pohoro tongnai rok hai kaham ke tonglaisiano hake subrai Jisu Kristoni da seng yago nadi sakni muchungtui tongna bagai tongmung hamya tongna ta wansukdi gesung tabok Jisu Kristo phaitutui hani bagai tabok जों tawo monak mawo tongmai hake tei tonglailia tak motangjak mani bo kasuk ruk o motangjak mani kok gebo fola motangjak mani ya sini besak mulfilik langjaknai mani sini besak no mulfilik Jisu Kristo lang thangnai oboni kokse Hindi songke salvation of body ne ho okay tabo hor aina naikha phoi ngani sokpai kya phadi जों da seng na laiwe ba salai siwana ba samung tang lai siwana ba him lai siwana Jisu Kristo no buskango songri Tini musung tui ya, boni musung tui tong lai siwana. Tong tok, jungsani tong tok sa tok no yakare. Nongwi sawi boni yakare. Bible जों no saw. Jisu Kristo फाइनेनि सिगां द्रंके o संसार urumuru unai. Borok rok haya ngrik nai. Kaha wasuknai keri ngrik nai. Borok ni wasung emong hanya ngrik nai. Gesing newspaper o pori kita nobu. Tawi bulaiwane tong laiwane mungsang jak dalia. Betal laiwane mungsang jak dalia. Bangladesh sung nobu tong tawo se boro hain boro no nok horso sawi Hayung layu Manipur nuka gan newspaper o nai ni. Tawi hazak lai bone hazak mo buri no tawi mi apro no kaise potrika bo. Tawi uno saita piece ke freeze bisingo dawi dai dong roka. Tawu manza ya ko nai tu lai dong. Ge buri ni buma bupa song berai nya pai si freeze kolok nai ba mane busa jegro nom malia phundo khosalia ge no pai kya ge freeze bisingo daja ke rawi ba hano tukra ke side piece ke daja ke mangka. Ge borok rok ni wasok mong borok rok ni ombo haita bo hani bagelo sau Bible sau haya ngret nai. Ge o sangsaro kebui haksang makri. O sangsaro mengsa kebui asa mengbekri. Hani bagai Kristen ro o sangsaro asawi tongkang ke abo dalar asameng. Ge kaitor naya borok no dalar asameng mengsa krino asawi tongteng ni kaitor nai. Tau borok no asai tong mahai. Nyamla neng to borok neng nok nukaworo idoka. Teni point na yatu tong ba kri. Ge sengsan no na hoi sengsan e mane kunui no naiwi asaman ingka bohai. Hani bagai जों Kristen rock जों sian hus engkai जों hus baik engnai sakon disiplin klai teman lek kaitor जों no nai tongo gesini control जोंनि nungman samani ba sini sengsani tongmung samang sini musuk mani no जों control khaijani nangnai o sengsa tabuk जों lubu जों sengsani tongthok ma bai जों tongthok maya sengsani tongthok sa thok bai जों godali tongmaya je jaga boi mosalai tongo जों aro mosainiya orchestra hunai salai nunglai tongthoklai aro no bagrumba lai sala beri omai ke जों tongthok maya namunle Jisu Kristo फाइतुतui sengsar ni borok tongthokjak mani bai sini tongthokjak mani juda जों tongthokjak mani tama Kristen tongthokjak mani kaitoni kokpir mankha hola muthangui mankha kaitoni bagi khlai mankha boge जों tongthok mani sengsani tongthok mani ke jog nungui drug jawi hai akolai getei wai jalai tabuk जों nubu sohorogo tongkha ke Tela sikla beri sikla kajai gaine hisong ni hake tong laikya. Naga serasa angkene kag laikya. Naga te kata tong lai piu kha. Kai to chu sajak no, kai to sawo, kai jak mani ingka. Tumanai kethar ngani nangnai. Naga sini Kristo ni borok no Kristo boni sikla sikli rok bujeng omai kin tong thai. Kai tini kok pil khang kai si sing tong thai tong thok thai
Yesini tongthok mani ni juda. Apostle Paul, disciple boni sakri rok bahai ke tongthok ja. Jepro jelo choja gei, kaitoni bagai Kristoni bagai jelo choja gei buja khak kotma kaham ni bagai afro borok tongthok ja. जों kaitoni bagai buja gwani asukle engkha ni borok tongthok ja. Giseng omo hai kena sini tongthok mungbu. Apostle Paul jo tonono bo kobogo haine phaidi जों थुलायावै सिसावै दंलायसिनो नै 1 Thessalonians chapter 5 verse 6 बै हाइया जों बै हाइयावै जों बै थुवै दंफानो ताव जों सिसावै दंलायसिनो जों गोबोखोबै खृष्टान र जों जोंनि तंथक माने नि जुदा आं पिलेस गांसा जोंसानि बर' रक तंग बाहायके तंथक खृष्टान रक बाहायके तंथक जुदा बर' जोंसानि बर' रक तंथक माने का चावै नंगै मोसाय yang gurogui ba chala bरै ang tefrong saka monglai je musuktai busak ni musuktai tonglaitai bewa Christian rok ke bobaya ani bagai जों hus ngani nangnai kaitor jongno mokol khologui kaham ke nahoi dong waishu Christian rok जों tuanai जों hus ngyang ke जों सयतान बाय लामा koroi lang dojak aga जों संसारनि बर' रहायकेनो दंबो aga जेफ्रो जों सागनि बागै वासोगो आफ्रंकेनो वालाय सौलाय सफै तमनले आनि बागै आनि नों सागनि बागै सागनि हावानि सिमिसि वासोगसिना ए वालायले कब बांलाय ख्रिस्टान रक वालायके गरे गथ' गैया जेफ्रो वालायो आफ्रो सयतान सुजुगनो तब आगेर वां मैतो माने जों स्रायफ्रो रको सारुक रक वालायलायै बथ' सेले वालायलाय वालायलायते गोबां मा वालायलायते यासिं हाके कफालाय पालाय खाके बरफ साके खलाय खाके जों थांगै वाइसु थांगै रं कनै मांनै माजाक बाय इयगलाय मालि आके गे अमहाय ख्रिस्टान रक वालायलायके सयतान आजराव सुजुगनावै सयतान बे रंजाकनाय ओके हानि बागै जों हुस ओंथाय जों जदि असंसारो हाजाक लायनैया कायदर जोंनो दागे माहाय ख्रिस्ट जोंनो दागे माहाय गासिबो केसे हाजाक लायदि गासिबो केसे जेल लायदि जों अमहाय उमैया के बय मालायफ्रो जों ब्लाइकेना साक चिको हाय मा दंनाय रिग्रेट होननाय दावरनि स्राय बसारक नों सामंतांफ्रो साइक्लांखा सिक्ला बसा सिक्ला रक नफान द अमाय खलाय सकदि हायबानो बरक ताकुक नै ताकुक थाम बुलायै आकलाय मोनसे सिक्लाय सकमैया गे बमाबो फफायफोर तमान मोनसे खायजे गया हायबले गे जों वालायै कक बांलायै दुस बेरलायै हांया सालायै तंलाय खांके कायतनि सामंबो तांजाकसिना सयतान अबनो नायो जों सामं हाया कायदर जाजागिया अमहाय मानैनो खिबिवानि जों मा साकथारनाय जों अम तंमानि नांनाय डिटरमिनेशन तंमानि नांनाय पिला जॉन chapter 2 verse 15-17 साव संसानि मानै खुनिनो ता हाजाकदि संसानि मानै खुनिनो ता हाजाकदि जदि केबो संसानि मानै खुनिनो हाजाखाके बो कायदर हाजाक मोन बनि थानि करै बा बो कायदर हाजाक नाया verse 17 हायनि साव संसारनि बेबाकनो मानै हन्दि संसार हायुं komorwi थांनाय पियाबा बो मुसुक्तै खलायनाय बो मुसुंमानि न खलायनाय बो सि तंग्रुकनाय हाय बागै जों कमन तंमानि नांनाय खलायवानि मुसुंमानि बोखावो कायदने सामंनो खलायनानि मुसुंमानि तंमानि नांनाय जे जिनि कायदनि सामंनो खलायथानि बा कायदर नायतै तंथानि जे मानै जोंनो केबेंगो जे जिनिस जोंनो केबेंगो बनो जों खिबिरवानि नांनाय
tiklai rawani nangai sini besakni maisre laimani walai laimani ok bang laimani nungmani chawani obrong sing beba khibir nangai sing sak hawani chawani no Christian rok khibitai bahai ke kaitoni ha hanai bahai ke kaitoni borok hanai bonosi sing wan sokthai tawne male o sing saro sing srasani bagi boni mol brum snajak tongthayo sing tongwine ke obono sing khibiwi rothai ke jotonon hambai tini asuk jorano phari sing suriwi pailesine bogra kaitono no hambai ro nini hamjakma nini khayokma nungsungno phunukha kalbare krosok thai tabuk nungbo sing saksak hangjak laidi ang hingerno hanjakti hingerno hangjak laidi hini nungsungno sau kaidor jungno ukok thai no muito khlai tongmani chubadi tebu te kaisa kok ke o sungsar sokmor khibijaknai nung ageno nini wan sokja keba srasa jungno nung o sungsar roka jate nung chini nini thani sing sogi manani bagi ge o sungsar kobangmo borok omo haitongko nini snajak jagao sogui mauni lama krei kaito borok no sing nini thani tobo manani kaito nung chubadi hani thani yapar subrajisung bai suisan amen hambai